Чӑваш Республикин хальхи историн патшалӑх архивне никӗсленӗренпе 85 ҫул ҫитрӗ. Паянхи кун унта мӗнле паха документсем упранни ҫинчен Алиса Александрова каласа кӑтартать. Светлана Козеева аллинче Андриян Николаев архивӗнчи сӑн ӳкерчӗксем. Пӗринче космонавт Арменире, тепринче ял ҫыннисем хушшинче. Юнашар сӗтел ҫинчи ҫырусенче, ӳкерчӗкре Петӗр Хусанкай кун-ҫулӗ сӑнарланнӑ. Пирӗн архив 1935 ҫулта Чӑваш парти обкомӗн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн пуҫланса кайнӑ. Малтанах вӑл парти тата комсомол докуменчӗсене йышӑннӑ. 1991 ҫултанпа эпир профсоюзсен, обществӑлла организацисен докуменчӗсене хамӑр пата йышӑнма тытӑннӑ. 1996 ҫултанпа вара пирӗн архива паллӑ ҫынсен Чӑваш Республикинче ҫуралса ӳснӗ паллӑ ҫыннисен докуменчӗсем йышӑнма тытӑннӑ. Уяв сӑлтавӗпе ҫак сайра тӗл пулакан экземплярсене халӑх умне кӑларас тенӗ. Халӗ кунта 900 пине яхӑн документ упранать. Чи кивви 1902 ҫулхи. Ҫакнашкал паха хутсен ӗмӗрне тӑсма реставраци пулӑшать. Мӗнпур экземпляра тӗттӗмре ятарлӑ температурӑна пӑхӑнса упраҫҫӗ. Кӑҫал халӑх астӑвӑмӗ Ҫӗнтерӗве сыхласа хӑварасси проектпа килӗшӳллӗн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисен тӑванӗсем архива 300 ытла документ килсе панӑ. Виҫкӗтеслӗ ҫырусем, салтаксем ҫӳренӗ ҫул-йӗр карттисем, красноармеец кӗнекисем. Историри самантсемпе малашне архивӑн вулав залӗнче кӑна мар, интернет уҫлӑхӗнче те паллашма май пулӗ. Документсене упрамалли вырӑн интернетра халех пӑхса хунӑ. Материалсене унта куҫарас ӗҫ те пуҫланнӑ. Архивӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе архивӑн официаллӑ сайчӗ урлӑ, Инстаграм социаллӑ сечӗ урлӑ, YouTube каналӗ урлӑ паллашма пулать. Эпир вӑл сайтсем ҫинче хамӑрӑн виртуаллӑ куравсене, уроксене кӑтартатпӑр. Ҫавӑнпа та архиври паха материалсемпе паллашас текенсемшӗн нимӗнле чӑрмав та ҫук теҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Данилова, Семен Антонов.